Бу күннэргэ Канада Оттава куоратыгар муус оҥоһуктар аан дойдутааҕы 26 фестиваллар ыытылынна. Күрэхтэһиигэ Францияттан, Польшаттан, Канадаттан, Америкаттан, Японияттан, онтон да атын дойдуттан муус скульптордара кытыннылар. Россия аатыттан саха скульптордара Егор Степанов уонна Алексей Андреев «Хотугу ковбойдар» диэн оҥоһуктарынан уон дойдуттан бастакы миэстэни ылан кэллилэр. Көрөөччүлэр биһирэбиллэрэ эмиэ саха скульптордарыгар тиксибит. Бу иннинэ кинилэр эмиэ Канадаҕа Лейк Луис куоракка хамаанданан үһүс миэстэни биирдиилээн күрэскэ бастакы миэстэни ылбыттара. Этиэххэ наада Эдмонтоҥҥа бу Аха эрэн хамаандата уопсайынан быйыл алтыс төгүлбүтүн бастаатыбыт. Ону аһан өссө Лейк Луиска тиийэммит күрэхтэһэммит эмиэ одно блокка Алексей бастаан зрителлэр бириистэрин ылла. Лек Луис киэнэ «Чудеса мира» диэн темата. Биһи дьүкээбил быыһыгар үҥкүүлүүһүддьэр кыыһы хоһуйан көрдөрдүбүт. Уонна тоҕул быыһыгар одно блокка эмиэ биирдии чаастаах күрэхтэһии буолбута. Онно бастаан первое миэстэни ылан, приз зрителей ылан эмиэ биһирэбил бөҕөтүн чаллыбыт.